Пӗр-пӗрне юратӑр, пӗр-пӗрне хисеплӗр. Ҫак сӑмах Ҫӳлти Турӑ халалӗсенчен пӗри. Ҫак сӑмахсемпе сывлӑх сунатӑп та сире, хаклӑ куракансем. Этем Турӑ пулӑшнипе ӑс-хакӑл тӗлӗшӗнчен сывалма, телей тупма пултарать. Турӑ пире яланах чӗртекен вӑй парса тӑрать. Анчах чун-чӗрепе тасалас тесен Турра таса туйӑмпа ӗненмелле. Кӗлӗ, Турӑ патне илсе пыракан вӑй, ҫынсене йӑнӑш ҫул ҫине тӑрасран сыхлать. Хамӑр кӑларӑмра эпир яланхиллех чиркӳ йӑли-йӗркисемпе паллашатпӑр. Ӑс-хакӑл тӗлӗшӗнчен сывалма, телей патне ҫул уҫма пире Гурий атте пулӑшӗ. Гурий атте, сывлӑх сунатӑп. Сывлӑх суратӑп, пусӑра та канӑҫлӑх пултӑр. Православи тӗнне ӗненекенсем Мӑнкун умӗн ҫичӗ эрне типӗ тытаҫҫӗ. Ӑна аслӑ типӗ теҫҫӗ. Ҫак аслӑ типӗ тени мӗне пӗлтерет-ши? Чӑнах та, Мӑнкун умӗн эпир питӗ типӗ, аслӑ типӗ тытатпӑр темелле тӗрӗс каласан. Анчах та малтан эпир ҫав типпе кӗриччен хатӗрленетпӗр. Чиркӳ пӗре хатӗрлет. Ҫавӑн пек кашни вырсарни кун аслӑ типӗ ҫитиччен ҫӗнӗ халалтан эпир кӗске сыпӑк сӑмпӑласа малтан эрнере Захей пирки вуларӑмӑр вӑл пуян ҫын пулса, кайран Христоса курасшӑн пулнӑ йывӑҫне хӑпарса пӗчӗкскер хӑйӗн килне кӗртме тивӗҫлӗ ҫын пулнӑ, пуянлӑхне валеҫсе пама Турра сӑмах панӑ. Кайран тепӗр ӑсанӑка пӗр Матфейпа Матфей Евангели ҫырать фарисейпе мытар ҫинчен. Фарисей тӳрӗ ҫын пулнӑ. Турра тав тунӑ. Типӗ тытнӑ эрнере икӗ хут. Анчах та вӑл мытара хурланӑ. Ҫавӑнпа чиркӳ пире хамӑрӑн мухтав, хама хамӑр мухтава кӑларасран сыхлаттарать, хамӑр мухтанса каясран, мӑнкӑмӑлланса каясран сыхлать. Мытар пек йӑвашлӑ Турӑ умӗнче пулма сӗнет. Вара тепӗр санӑн кӑна эпир вулатпӑр ӗнтӗ вырӑсла блудный сын те пӗршке таҫта инҫете кайса ашшӗн пурлӑхне салатса пӗтернӗ ывӑл пирки кӗҫӗн ывӑлӗ пурлӑхне пуҫтарса ашшӗ уйӑрса панӑ пурлӑхне инҫе кайса салатса пӗтерет, япӑх пурӑнса. Кунта эпир пӗлетпӗр, нумай ҫылӑх тӑвассине, анчах та ҫылӑхсем манса каппӑр, ҫак вара аскӑн тӑвас ҫылӑха пӗрнешна манмастпӑр. Вӗсем яланах пирӗн куҫра. Ҫавӑн пирки чиркӳ вара ытти ҫылӑхсем пирки те аса илтерет. Ҫынсем аса илтер тесе ҫавӑнпа ҫак Вырсарни кун ҫав кӗҫӗн ача хӑйӗн пурлӑхне салатни пирки чиркӳ пире ӑса кӗртет. Вара тепӗр вырсарни кун пулас суд пирки аса илтерет. Страшный суд тепӗр вырӑсла ӗнтӗ, хӑрушӑ суд. Ҫав судра Эпир ҫӗнӗ халата илтрӗмӗр. Турӑ халатсене уйӑрать, ырӑ тӑвакансене сурӑхсем тесе сылтӑм енне куҫарать, усал тӑвакансене качакасем тесе сулахай енне куҫарать. Вара калать, сылтӑм енсем эсир тет, Патшалӑха тивӗҫлӗ патшана кӗрӗр, эсир мана ҫӑкӑр парӑр, шыв ӗҫтертӗр, кӗпе-йӗм патӑр, киле кӗртсе ҫӗр каҫтартӑр, больницӑна пырса пӑхтӑр, тӗрмене пырса пӑхрӑр тесе. Вот ҫав ырӑ ӗҫсем тунисене вӑл ҫӳллӗ патшалӑх кӗме чӗнет, йыхӑрать. Вара качакасем те урӑхла ҫынна пулӑшман, хӑйсен ачах юратнӑ. Вара тепӗр эрнере каҫаракан вырсарни кун тепӗр прощенное воскресенье вырӑсла калатпӑр ӗнтӗ. Ӑна вара тепӗр май малтан ҫав страшный суд тепӗр-ҫке вырсарни кун мясо пуснӑ тепӗр какай ҫиме пӑрахатпӑр. Вара тепӗр вырсарни кун сыро пуснӑ тепӗр вара сыр та ҫиме пӑрахатпӑр какай. Малтан пӗр эрне ҫиместпӗр, кайран вара пӗр эрне. пуҫлатпӑр. Аслӑ типпе ҫав пӗр эрнере, пӗрремӗш эрнере нумайӑшӗ апат ӗҫмест те, шыв та ӗҫмеҫҫӗ, виҫӗ кун чӑтаҫҫӗ. Нумайӑшӗ тата 40 кун апат ҫимесӗр пурӑнаҫҫӗ. Пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн шыв анчах ӗҫсе. Ятарласа ҫынсем хӑйсем ҫамик пур ӗнтӗ вӗсем Христосшӑн типӗ тытаҫҫӗ. Эпир те аслӑ типе кӗтес умӗн пуҫпа ҫын пек шутламалла чӗрепеле Христос ячӗпе типӗ тытасчӗ тесе вара Турӑ пире Христос Турӑ пире пулӑшать типӗ тытма. Типӗ тытаҫҫӗ хамӑр ӑшчике тасатма, чӗрене тасатма, пуҫри шухӑшсене хуса яма Христос хӑех каланӑ ӗнтӗ, ҫак усал ӑру типе тытмасӑр, кӗлтумасӑр тухмасть тетне. Ҫавӑнпа эпир Турӑпа калаҫатпӑр, кӗлтӑватпӑр, типӗ тытатпӑр. Мӗншӗн тесен шуйттан вӑл ҫывӑрмасть, вӑл ҫимест, ӗҫмест, вӑл канмасть пирӗн пек. А пир ӳтлӗ ҫынсем пӗртак Турран хӑват илмесен начарланса каятпӑр. Ҫавӑнпа пирӗн ӗҫес те килет, ӗҫес те килет, ҫыврас та килет, канас та килет. Пирӗн ӳт-пӳр, ҫав ӳте пирӗн тӑрантармалла. Пӗртак анчах та Турӑ вӑй хӑват парсан эпир типӗ тытма пултаратпӑр. Вӑл пирӗн вӑй-хӑватсене пӗртак чакарать нумай. Камӑн вӑй пур, вӗсем пӗртак ҫемҫелеҫҫӗ тен тесен тӗрӗс пулать ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен тип тытакан вӑл шухӑшсене те пӗртак пуҫтарать. Чӑнах та тип тытасси вӑл какай сӗчӗ анчах мар, ҫименни анчах мар ӗнтӗ, хамӑр шухӑшсене пуҫтарасси, куҫсене сыхласси, хӑлхасене хупласси, кирлӗ мар сӑмахсем, кирлӗ мар япаласем пӑхасран вӗсенчен айӑккине тарасси, ҫынсем лайӑх мар калаҫас пулсан вӗсенчен пӑрӑнса каясси вот ҫав та типӗ тытни пулать вӑл. Ҫавӑнпа аслӑ типӗ Христоспа чӗрӗлсе тӑма эпир хатӗрленетпӗр. Типӗ тытса ҫак типӗтере вара эпир кака та анчах мар ӗнтӗ, сӗт анчах мар, пулӑ та ҫиместпӗр. Теприсем каларӑм ӗнтӗ, 40 кун ним ҫимесӗр пурӑнаҫҫӗ, пӗртак анчах шыв ӗҫсе. Анчах та кам ҫын пек типӗ тытасшӑн, вӗсем хӑйсене тӗрӗслемелле, пачӑшкӑпа калаҫмалла, кам ватӑ ҫын ҫын пек тип тытса кунӗ ҫавсемпе калаҫса пӗлмелле, мӗнле тӗрӗс тип тытмалла-ха тесе. Мӗншӗн тесен тип тытасси вӑл чӑнах та выҫӑ пурӑнасси. Эпир вихха кӑлармӑн ӗнтӗ, выҫӑ пурӑнсан эпир вӑй пӗтеретпӗр. Ҫавӑнпа Турран пулӑшу ыйтмалла типӗ тытма. Кури атте, типӗ тытнӑ чухне пирӗн хамӑра мӗнле тытмалла-ши? Типӗ тытнӑ чухне пирӗн ҫӗнӗ халӑхсенче Христос калан пек савӑнӑҫлӑ пулмалла. Пите те ҫу сӗрмелле теҫҫӗ пек калать ҫӗнӗ халӑхсенче. Хамӑрӑн мӗнле камла тип тытнине кӑтартма кирлӗ мар ҫынсене. Хурлӑхлӑ, кичем пулма кирлӗ мар. Хамӑрӑн питсене салхуллӑ кӑтартма кирлӗ мар. Эпир тип тытса тытатпӑр тесе мӑнкӑмӑлланма кирлӗ мар. Мӗншӗн тесен вӑл фарисей пек мӑнкӑмӑлланни пулать, хамӑра ҫынсем мухтаччӗ тесе кӑтартни пулать. Ҫавӑнпа тип тытма ӑна пӗртак вӑрттӑн типӗ тытаҫҫӗ, килте те кӑтартмаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен нумайӑшӗ килте ҫемьере типӗ тытмаҫҫӗ. Ҫавӑнпа ҫылампа ҫынна тип тыттарма кирлӗ мар. Ман хамӑн тип тытса пултӑр. Вӗсем мӗнле хӑйсем ирӗкпе ти тытаҫ пулсан, тавтапуҫ Турра темелле, ти тытмас пулсан та вӑл Турра кирлӗ мар, Турра юрату кирлӗ. Ҫавӑнпа чӑтмалла килте кама чӑнах та яшка пӗҫерсе памалла какайран е пулӑран, а хӑв вара Турӑ хӑвачӗпе, Турӑ вӑйӗпе тип тыт. Ҫавӑнпа ачасене те тип тыттармаҫҫӗ ҫылампа. Вӗсен ирӗк пулсан тип тытаҫҫӗ, ҫук пулсан эп хам пӗчӗк чухне аса илеттӗмччӗ, типӗ тытаҫҫӗ те хам та часто килсе какай сӗт пулсан та ҫиместӗмччӗ, килеттӗмччӗ шкултанах, ҫавӑн пек юрать-ха килте. Каламалла ӗнтӗ, лапша е вермишель шывпа яраттӑмччӗ, пӗҫерсе ҫиеттӗмӗрччӗ. Ҫу та яман темшӗн малта пӗрремӗш эрнере сматкон васанӑк анчах тип ҫупа ҫиеттӗмӗрччӗ вот. Вӑй пултӑр тесе ӗнтӗ. Каларӑм ӗнтӗ, камӑн вӑй пур, камӑн хӑват пур, камӑн кӑмӑлӗ пур, ирӗк кӑмӑлӗ вӑл чӑнах та 40 кун чӑтма пултарать. Анчах та ӑна каллех тӗпе калап ӗнтӗ, малтан калаҫмалла ватӑ ҫынсемпе, кам тип тытса курнӑ, е тата тухтӑрсемпе, врачсемпе калаҫмалла. Вӗсем мӗн калаҫҫӗ, кашнин ҫын хӑйӗн ӑшчикӗ хӑйне май ӗҫлет. Ҫавӑнпа кунта пӑртак ӑслӑрах пулмалла, тип тытас умӗн пӗлӳсем пӗлмелле, вуламалла е пӗлекен ҫынсенчен пачӑшкӑсем ыйтмалла. Типӗ тесен малтанах ҫуллӑ аш-какайлӑ апат ҫиме юраманни аса килет. Типӗ тытнӑ чухне мӗн ҫимелле-ши тата мӗн ҫиме юрать-ши, юрамасть-ши? Вот типӗ тытапӑр ытларах пахча ҫимӗҫсенче пӗр-пӗр хатварлапӑр, хатӗрлепӗр хӗлле валли пахча ҫимӗҫсем е кӑмпа, кӑмпа ҫулла пӗр хатӗрлепӗр. Вот типӗ кӑмпасем е тӑварланӑ кӑмпасем ытларах ӗнтӗ мӗнле каламалла ӗнтӗ, ҫавӑн пек кӗрперен е ытти е айпалӑсенчен ҫавӑн пек пӗҫерсе халь вара тата мӗнле каламалла, ҫавӑн пек тӗлӗнмелле пахча ҫимӗҫсем ӳстереҫҫӗ ятарласа унсене пек вӗсен тутисем те какай пек тата пур, вӗсем типӗ пулсан та унта ҫавӑн пек ӳстереҫҫӗ, монастырьсенче пӗлеҫҫӗ, мӗнле ӳстермеллине ҫавӑн пек пӗртак мӗнле каламалла ӗнтӗ, ӳте хамӑрӑн уталама та пулать ҫавӑн пек тутлӑ япаласем ҫисе. Типере ытларах каларӑм ӗнтӗ пахча ҫимӗҫрен тем те пӗр хатӗрлеме пултараҫҫӗ тӗрлӗрен апат-ҫимӗҫсем блюдо те пӗрешме тӑваҫҫӗ. Вырсарни кун, шӑмат кун те е пӗрремӗш эрне иртсен кашни кун вара тип ҫу та ҫиме пуҫлатпӑр, тип ҫупе хатӗрлеме пуҫлатпӑр. Кайран вара юлашки эрнере страстна тетпӗр ӗнтӗ. Ун чухне кӗҫнерни кун вара пӗр ҫав Христос апат кӗлли парса хӑварнӑ кун тӗпрен те тата шӑматкун тип ҫупа вара пӗр апат ҫиятпӗр мӑнкуна кун теприн те. Вот ҫын пек. Хӑш-пӗр вӑрттӑнлӑха пӗлсен, типӗ тытнӑ вӑхӑтра та тутлӑ апат-ҫимӗҫ хатӗрлеме пулать. Хисеплӗ куракансем, сире кӑмпапа плов пӗҫерме сӗнсе пӑхасшӑн. Рис кӗрпине темиҫе хутчен ҫумалла. Унтан ӑшӑ шыв ярса ҫемҫетме пӗр вӑхӑт лартмалла. Хулӑн тӗплӗ савӑта кӑшт тип ҫу ярса сухан, унтан кишӗр ӑшаламалла. Кишӗр ҫемҫелсе ҫитсен туранӑ кӑмпа хушмалла. Кӑмпаран тухнӑ шыв пӑсланса пӗтиччен пӑшӑхламалла. Ӑшаланӑ пахча ҫимӗҫпе кӑмпа ҫине рис кӗрпи хушса пӗр-икӗ минут ӑшаламалла. Унтан ҫур литра яхӑн вӗри шыв хушмалла та кастрюле хупса вӑйсӑр ҫулӑм ҫинче 15 минут пӗҫермелле. Кайран тӑвар тата тутӑ кӗртекен хутӑшсем хушмалла. Апачӗ тутлӑ пултӑр. Типӗ тытнӑ чухне эрех-сӑра ӗҫме юрамасть теҫҫӗ, ҫакӑн пек калани тӗрӗсех-ши? Сӑрине вӑл ӑна вӗт монастырьте тӑваҫҫӗ. Ӗлӗк-авал монастырьтен тухнӑ вӑл сӑра. Эп ӑна халь сӑра тӗпрен, ӑна анчах малтан ӑна квас тенӗ. Ҫавӑнпа яланах монастырьте типӗре те, типӗ пулмасан та яланах квас пулнӑ. Ҫавӑнпа пӗлетпӗр ӗнтӗ пӗр квас хӑватлӑрах пулать е йӑвашлӑрах пулать тепӗр ӗнтӗ ҫавӑн пек сӑра. Эпир ӑна сӑра тепре калап ӗнтӗ. Ҫавӑнпа канӑ мӗнле кӑмӑл пур. Ӗҫес тет ӗҫме пултарать, кам ӗҫмест, ӗҫмест. Эрех вара хӑватлӑрах. Ӑна вӗт-ха пӗлсе кам чир-чӗртен сывалма тесе ӗҫет пулсан ӗҫме пултарать, анчах та нумай ӗҫме юрамасть. Тухтӑрсем те калаҫ вӗт-ха пӗртак ҫах сиплеме е ӗнтӗ Эмелпе эмел ӗҫен пулса ӗҫме юрамасть эрехне. Аслӑ тӳпере, вот эпир вӗт-ха икӗ праҫникре пулӑ ҫиетпӗр. Мӑнкун ҫитиччен ырӑ хыпар Турамӑшне каланӑ, Благовещение тепӗр вырӑсла, тата вара Христос Иерусалима кӗнӗ е тата вербный тепӗр вырсарни кун вербӑсем. Чиркӗве килсе Христоса кӗтсе илетпӗр Иерусалима кӗнӗ чухне. Вот ҫав икӗ кун эпир пулӑҫа пӗр ҫав кун тепӗр так савӑнма юрать, эрех ӗҫме те ытларах мар ӗнтӗ. Ӑна пӗлсе ӗҫмелле, чикӗ пулмалла. Кашни хӑйӗн тата ҫав Лазарӑн шмат кунӗ тепӗр Лазарова суббота вырӑсла калатпӑр ӗнтӗ. Ҫав кунта вӑлча ӗҫме пиллет чиркӳ. Анчах та эпир пӗлетпӗр ӗнтӗ халь вӑлча пирӗн хаклӑ. Ҫавӑнпа пулӑ та ҫимерӗҫ ҫав кун. Вара пирӗн аслӑ тӳпере пулать ӗнтӗ виҫӗ кун пулӑ ҫиесси. Вот ҫав праҫниксене асӑнса, тав туса Турра, савӑнса пӗртак ӗҫме юрать ӗнтӗ. Ытларах ӗҫме йывӑртарах аслӑ тӳпере, мӗншӗн тесен пирӗн ҫу сахалтарах ҫиетпӗр ҫавӑнпа хӑвӑрт ӳсӗрӗлсе каятпӑр, вӑй та пӗтет вара, ҫавӑнпа ӗҫни усси пулмасть. Чиркӳ сӗнӗвӗсем тӑрӑх чирлисем, ҫие юлнӑ хӗрарӑмсем, ачасем, вӑрҫӑри ҫынсем типӗ тытмаҫҫӗ. Вӗсен сыпма юрать-ши? Кам юнкунпа эрнекун ҫулталӑк хушшинче типӗ тытать, вӗсем сӑпас умӗн тытма кирлӗ мар. Ҫавӑн пек пирӗн профессор Богослов пачӑшкӑ Дмитрий Смирнов калать. Анчах та кӑларӑм ӗнтӗ тип-таса вӑл кашни ҫын хӑйӗн ирӗкӗ. Ҫавӑнпа мӗн чухлӗ вӑй пур, ҫавӑн чухлӗ типӗ тытать. Анчах та никам та ан пӗлтӗр, никамна та кӑтартма кирлӗ мар. Мӗн чухлӗ типӗ тытать, Турӑ анчах пӗлтӗр. Ҫавӑнпа сыпа сумӗ никама та ҫӑланпа типӗ тыттармаҫҫӗ. Кашнин хӑйӗн ирӗкӗ. Ватҫынсем вӗсем пӗлеҫҫӗ, вӗсем астӑва панӑ аннен аппӑшӗ вӑл эрнипелех ураса тытатпӑр теҫҫӗ. Ватҫӑсем калатчӗҫ малтан. Эрнипех чиркӗве каяҫҫӗ ирхине, кунӗпе чиркӳре, каҫпа килеҫҫӗ. Вара пӗр эрне ҫӗмӗ ҫӳреҫҫӗ те чиркӗве, вӗсем вара сыпаҫҫӗ, причасти тӑваҫҫӗ. Вот вара, вара вӗсем ҫавӑн пек мӗнле каламалла, хӑйсене хатӗрлеҫҫӗ Турӑпа пӗрлешме. Турӑ вара Христос пирӗн ӑша кӗрет, эпир Христос ӑшӗнче пулатпӑр. Ҫавна вара эпир причастить пӗр вырӑсла. Типӗ тытса эпир хамӑр куллен хӑнӑхнӑ апат-ҫимӗҫрен, йӑла-йӗркерен пӑрӑнатпӑр. Тен, типӗ тытни пире пурнӑҫри йывӑрлӑхсене те ҫӗнтерме вӑй парать, пулӑшать. Чӑнах та, Христос хӑй каланӑ, усал ӑруна типӗ тытса кӗлтуса анчах хамӑртан хӑваласа кӑларма пулать. Чӑнах та, типӗ тытса эпир Турӑ пулӑшнипе ҫӗнтерме пултаратпӑр, вӑй-хӑват илсе пурнӑҫра та ырӑ ӗҫ тума пултаратпӑр. Турӑ пулӑшнипе анчах ҫавӑнпа типӗ тытасси Христосшӑн типӗ тытсассӑн, чӑнах та, пурнӑҫра эпир мӗнле каламалла ӗнтӗ, телейлӗ вӑл ӗмӗр пулмасть ӗнтӗ, вӑхӑтлӑха телейлӗ пулма пултаратпӑр. Анчах та эпир ӑна кайран ҫухататпӑр ҫав, ҫавна нумай тытса тӑма тӑрӑшмалла ҫав телейлӗ мӗнле каламалла вӑхӑта. Эпир Христоспа пӗрлешетпӗр, кайран савӑнатпӑр, виҫ тӑват кун теприсем, кайран каллех ҫухататпӑр, макӑрама пуҫлатпӑр, ҫемье каласа параҫҫӗ. Мӗнле лаҫҫӗ, аванччӗ, Христоспа пӗрлешрӗм, чӗресенче питӗ савӑнӑҫчӗ, теҫ. Кайран вара ҫухататпӑр каллех, каллех вара Турран пулӑшу ыйтмалла. Турӑ пире ҫавӑн пек тӗртсе пырать, хамӑр, хамӑр ӗҫлесе илмелле пултӑр тесе Турӑ хӑй пырать-ха, анчах та кайран каялла илет те хамӑра ӗҫлеме хушать. Ҫавӑнпа эпир хамӑр ӗҫлесе Турӑ пулӑшнипе унӑн телейне хам ҫине илетпӗр. Ҫак православи календарӗнче Аслӑ типӗ вӑхӑтӗнче тата мӗнле пысӑк уявсем пур-ши? Вот ҫын пек каларӑм ӗнтӗ. Кашни вырсарни кун эпир типӗ вӑхӑтӗнче малтан каларӑм ӗнтӗ эпир хатӗрлетпӗр хамӑра типӗ кӗме. Вот вара пӗрремӗш типӗ пуҫлас умӗн кашнинчен каҫару ыйтатпӑр, Турӑран анчах мар, пӗр-пӗринчен типӗ кӗме. Вӑл ӗлӗкхи-авалхи монастырьсенчен юлнӑ, мӗншӗн тесен пушӑ хирти монастырьсем типе кӗрес умӗн хупӑннӑ алӑксене хупнӑ, монахсем вара пушӑ хире тухса кайнӑ Турӑпа калаҫма. Монастырьте пӗр ҫын анчах юлнӑ пӑхса тӑраканни. Ҫавна вӗсем вара Нумайӑшӗ мункун валли каялла таврӑнман, ҫавӑн пирки вӗсем пӗр-пӗринчен каҫару ыйтса тухса кайнӑ Турӑпа тӗл пулма. Пӗр вара ҫавсене аса илсе ҫак вырсарникун пӗр-пӗринчен каҫару ыйтатпӑр. Вара тепӗр вырсарникун вӑл. торжество православи тетпӗр, чӑн тӗненекенсен савӑнӑҫӗ тетпӗр. Кайран вара пирӗн унта кашни масар кун каларӑм тешмек паллӑ кунсем Григорий святитель аслӑ святой Григорий Палама вӑл фавор ҫинче ҫутӑ ҫинчен вӗрентнӗ. Кайран вара пӗр хӗресе пуҫҫапмалла эрне. Ун чухне савӑнӑҫ хӗрес чиркӳ варне илсе тухатпӑр пире Турӑ хӗреспеле типӗ тытма пулӑштӑр тесе кара вара пуш хирте пурӑннӑ Синай панче Иоанн Лествица кӗнеке ҫырнӑ пусаха. Ҫав пусахӑпа пӗчӗк-пӗчӗккӗ хӑвӑрма вӑл пире вӗрентсе хӑварнӑ. Кара вара тепӗр вырсарникун, вырсарникунчче пӗр кӗҫтенӗ кун аслӑ канон тепре вулатпӑр пӗтӗмпӗшпех пӗрремӗш эрнере сыпӑккӑ-сыпӑккӑн вулатпӑр. Кайран вара ҫав кӗҫтенӗ кун пысӑк пӗтӗмпех вуласпӑра вара вырсарникун пушӑ пурӑннӑ Мария ӑна Мария Египетский вырӑсла тепӗр уна халалласа ҫын пек уяв тӑватпӑр ӗнтӗ. Вара кайран унта Лазар чӗрӗлсе тӑни пулать, Христос вас каларӑм ӗнтӗ праҫник Христолема кӗни вернӑ тепӗр. Вара унта пуҫлать асапсен эрни Христосӑн. Анчах та ҫакӑ апрель уйӑхӗнче ҫиччӗмӗш кунӗ те пирӗн Турамӑшне ҫӗнӗ хыпар калани Архангел Гавриил праҫник тӑвать. Вот вара пирӗн пысӑк праҫниксем иккӗ пулаҫҫӗ, вуникӗ праҫниксенчен Благовещение те пӗр турамӑшне и Вербный те пӗр. Вот вара Мӑнкун ҫитет те. Гурять те ҫак аслӑ типӗ вӑхӑтӗнче мӗншӗн венчете тӑма юрамасть-ши? Венчете тӑвасси вӑл савӑнӑҫ. Мӗншӗн тесен туй тӑватпӑр-ҫке. Аслӑ типӗре, Раштав типӗнче, ытти типӗсенче савӑнӑҫ пулма пултараймасть. Типтетасси вӑл пӗртак хамӑра хӗстересси. Ҫавӑнпа апат-ҫимӗҫре анчах мар, савӑнӑҫ ҫинчен те пӗр-пӗринпе типтетасси те ҫав ҫавӑнта кӗрет. Упӑшкапа арӑмӗ пӗр-пӗрне пӗрлешесрен Турӑ ҫемӗк каласа хӑварнӑ ҫак аслӑ типӗре ҫавӑнпа ҫавна аса илсе Турӑ каланине хуть темӗнле типӗре те, ҫулта тӑватӑ типӗре те венчет тумаҫҫӗ. Ҫак типӗ тытнипех Турӑ ҫылӑха каҫарать-ши пирӗн ҫылӑхсене? Ҫук ҫав, типӗ тытнипех Турӑ ҫылӑхсене каҫараймасть. Хамӑр Турран каҫару ыйтмасан, пӗр-пӗринчен каҫару ыйтатпӑр, Турран каҫару ыйтатпӑр, пачӑшкӑ урлӑ Хӗреспе Евангели умӗнче Турӑ пире каҫар тесе хамӑр ҫылӑхсене каласа парсан, пачӑшкӑ кӗлӗ йӗрки вуласа парсан вара пире Турӑ каҫарать. Анчах та вӑл пачӑшкӑран килмест, вӑл хамӑртан килет. Эпир мӗнле Турран каҫару ыйтатпӑр, хамӑр тӑвансем мӗнле пӗр каҫаратпӑр. Ҫавӑнтан ҫавӑнпа Турӑ мӗншӗн ыйтсассӑн Турӑ хуть те мӗнле ҫылӑх тунине те каҫарать, анчах пирӗн ыйтса пултӑр. Миҫе хутчен ҫылӑх каҫарттарма юратчӗ ҫак аслӑ типӗ вӑхӑтӗнче? Турӑ кӑларӗ-ҫке, 77 хут анчах мар, нумайччен каҫар тӑванара тет. Вӑл каҫар тесе ыйтать пулсан, ҫавӑнпа эп калап ӗнтӗ, кашни уйӑхрах Христоспа пӗрлешме тӑрӑшмалла. Ҫак пирӗн питӗ, питӗ усал вӑхӑтра. Хӑвӑрах пӗлетӗр ӗнтӗ пирӗн юнашар ҫӗршывра мӗнле унта вӑн ҫапӑҫаҫҫӗ, пӗрне-пӗри вӗлереҫҫӗ. Хӑйсем Христоса ӗненеҫҫӗ пулсан та пӗрин-пӗринпе вӗт ҫапӑҫаҫҫӗ вӗт-ха ҫавӑнпа. Турра юрату кирлӗ, Турра йӑвашӑнасси, Турӑ умӗнче каҫару ыйтасси, пӗр-пӗрне чӑтасси, Тура чӑтасси, пӗр-пӗрне чӑтасси вӑл пӗр-пӗрне каҫарасан Турӑ та пире каҫарать. Тавтапуҫ Гурий атте пирӗн ыйтусене уҫӑмлатса панӑшӑн. Хисеплӗ куракансем, эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Сирӗн ҫемйӗрсенче яланах юрату, килӗшӳ, тӑнӑҫлӑх хуҫалантӑр, пурнӑҫра йӑлтах ҫителӗклӗ пултӑр, Турӑпа пӗрле ҫӳрӗр.